bongkar habis, belum habis ini. Ini susah sekali yang terbuka. Jadi saya tidak video tadi, bannya, velgnya, mesinnya. Nah, jadi tunggu saja video selanjutnya ya. Oke, ini motor bakalan jadi motor apa? Dah.